Aluukkut, qangamita. Unnummut linki uani kommentarinarmi ikkutipallanniarpara ingerlaannaq. Ulaariarlugu. Marlunngorneq. 29. november. Tikilluaritsi aluukkut. Peter Nuumminngaanniit, Vittu Eeriku. Torrak pisarnitsitut. Suminngaanniit malinnaanersusi. Aammalu arlaat ammartakkamik ilaatikkusukkussigit. Nittartakkamut uaniippoq linki ikkuppara taanna. Nalunaarsuivittaqarpoq. Nalunngilara naqqitassartaqartoq. Kingullermik ammartagaq atornikuusarput, allagartai atoqqissimagamikkit, teknikerit. Taamaammat partii Naleqqamik suli allaqqalaarpoq kisianni naqqittussaassagatiffaat. Tikilluaritsi tamassi. Neriuppunga ulluni makkunini politikkikkut persuarsiortoqarpallaanngitsoq. Tassami immaqa qivialaaraanni suna tamaat juulleriartornerani nalinginnaasumik, qanortoq taala politikkerfiuneq ajoraluarput kisianni sunaaffaana aamma politikkerfiulaartoq immaqa ilai. Nipaa neriuppunga ajunngitsoq assitaalu tassa kingullermi aallakaatitsigama, trådløsimik atagamik qarasaasiat massakkut kaapililerlugit tassa atanera neriuppunga iluaqutaasoq. Taanna kommentaritsinni arlaata oqaasertalilaarusukkuniuk assitaa nipaalu ajunngillaat. Ukua immaqa sorluna taagajattoq. Ailorfaallalaarpoq. Ajunngillat, torrassuaq. Qujanarujussuaq, qujanarujussuaq. Tassa ullumikkut aallakaatitsivunga, Facebookikkut, uanga Facebookikkut, Napaattuup Facebookiatigut, Naleqqap Facebookiatigut, taavalu aamma Naleqqap YouTubeiatigut, tikilluangaaritsi. Nalunngisarsi utilaassavara immaqa eqqoriarsinnaagunaraluarparsi. Ataasiaannarata misilinnikuuarput makitsilaartarluta aallakaatitsigaangatta. Tassani nassiuttaraluarlugit, track and trace-ilerneq ajoratsigit akeqarami suli qaavatigut. Kisianni ilaatigut apuutinngitsoorlutik pisarsimamik taanna, ilikkagaqarfigilaarlugu, inissiffigilaarparput. Soorluuna ajunngilaq suli una nikinnerlulaalerpasileraluartoq uanga qarasaasianni. Taava massakkut pilersaarutigisarput tassaavoq ammartagaq siusinnerusukkut misilinnikuusarput uteqqinniarlugu. Maannakkut ima takutilaarusuppara qanoq isikkoqarpasinnersoq uanga suli teknikeriunnginnama ukioq manna imatut isikkua immaqa takutilaarukku. Una kipisaqattaalaarputit. Suu qarasaasiannguara una ilungersorpalulaarpoq ajoraluartumik. Tassa una qiviaraanni peqataaffigineqarsinnaasoq sooruna ukua assigiinngitsorpassuit immersugassaasut tassa pinnassagaluarussi qanoq pissarsiarineqarsinnaanersusi aamma, pingaaruteqalaarami. Una ataaniittoq peqataanissamut ilitsersuutaavoq aamma uani, oqaatigisassanni pingaaruteqalaartoq. Tassani, aamma kissaatigigatsigu attavigisinnaaniarlutit, ussassaarutit ukua naammassippata. Immaqa aamma isumarsi tusarniaraangatsigu arlaannilluunniit nutaarsiassaateqaraangatta Naleqqamit taanna, pisinnaaniassammat. Nipaa suli ajorpaa. Kipisaqattaanngilaq, ilaasa ajunngitsumik isiginnaarpaa. Paat, Ilaasa ajorpasilaarpoq. Nipaaqqippoq. Immaqa arriitsumik oqalukkuma taava ajussanngilaq. Ajunngilaq aat iluarserpasippoq torrassuaq. Ukua toorlugit atuarneqarsinnaapput tassa pingaarnersatut immaqa taasassaaq taannaagami, malugereersimassaaq qinersinermi kingullermi amigaatigineqarnikuusoq tassaanikuuvoq isumasiuinissaq. Tassanilu GDPR-imi taaneqartartut inuit paasisassaataanik isertuussisussaatitaaneq taanna aporfiungaatsiarpalukkami. Kisianni uani ilaatipparput attavigisinnaagatsigit aamma isumasiuinissamik ilaasumik. Kisianni tassa atornerlutassaanngilaq soorunami taava ujartugarput naanerugami periarfissaq pigisinnaaniarlugu. Una tooraanni aajuku pinnatassaq ilarpassui. Uani ilaanngilaq sapaassuarmi aamma pinnatassat ilaat. Tassa tamakkiisuunngillat ukua. Kisianni allamik aamma pinnatassaateqaratta suli takunngilaraluunniit uanga tassa. Ai, maani nittartagaa takutilaaginnarukku. Aammaluunniimmi. Qaamannginnakkuluunniit nittartagaa massakkut. Kavaajani aamma makitsisussaassagatta eqquisunut. Taava ukioq manna allaanerulaamik iliuuseqalaarniarpugut. Apeqqutinik akisassassinnik peqarusukkatta. Una takuteqqilaariarlugu. Uani Naleraq pulaffigigaanni. Naleraq. Naggat.gl. Ujartugarput tassaavoq. Naleqqap nittartagaani imaluunniit uagut TikTokikkut videonik aamma sananeqattaarnissaq naatsorsuutigaara. Paasissat maaniittut arlaat ujartuiffigalugit akineqarsinnaasunik ujartuinikuuvugut. Kisianni aamma immaqa allanit nittartagaa atorlugu. Una atorlugu akissutissat nassaarineqarsinnaasut. Sooq taamaasiorniarpugut ukioq manna? Tassa taamaasiorniarpugut aallaavigalugu nittartakkamut maluginikuugatsigit kingullermik skraberalutik ilaasa naammanngikkaat. Arlaannik pisoqarnerutitsilaarusukkami. Massakkut taanianngivippara suut apeqqutit ikkunneqarnikuunersut. Uanga akissutitai nalunnginnakkit aamma peqataasinnaanngilanga soorunami. Taamaammat takusinnaanngilara aamma qanoq ikkuttarnersut nittartakkami uani ilaasortanngorniaraanni immaqa makitseqataasarniaraanni. Ullut tamaasa apeqqut nutaaq. Apeqqut taavalu akissutissartai A, B, C arlaat taanna eqqortuussassaaq. Assersuutitut taasinnaavara apeqqut imaassinnaasoq Inatsisartut sumi illoqarfimmi ataatsimiittarpat. Ja, taava assersuutitut. Taava Sisimiut, Ittoqqortoormiut, Nuuk. Taava taakku arlaanni ilaa soorunami Googlerluni ujartorneqarsinnaavoq, Inatsisartut sumi ataatsimiittarpat, taava takusinnaagaanni, Nuummiittarput, taava akissut Nuuk. Ilai immaqa aamma nalugaanni apeqqutit eqqumiiginarsinnaapput. Ernumassanngilasili akissutissai eqqortut tamarmik nassaarineqarsinnaassapput nittartakkatsinni imaluunniit videoaqqanik naatsunnguanik ikkussilluta TikTokikkut, Instagramikkut imaluunniit maanna Facebookikkut. Ujarlerteqattaarnianngilatsigit taanna anguniagaanngilaq annerusumik kisianni immaqa aamma nammineq ilissi takussavarsi ilai ajornanngitsuaraasut akissutissartai taamaattorli immaqa inuusukaat imaluunniit akunnattuungasut akissutissaq eqqortoq tusaasinnaaniassagamikku taanna suliarissavarput. Assitaa kingulliua. Ima una peerukku. Neriuppunga aaqqiimilaartoq. Nala una pilaariarlugu imaassinnaavoq aaqqiimisoq aamma. Skærmit marluk uani atorakkit. Qarasaasiaruna una atugara ilungersorpalulaaraluartoq, eqqumiikkaluartumik, ajoraluartumik. Kisianni neriuppunga atorsaasoq. Unnummut eqqarsarlunga naatsunnguamik taamatut nittartakkamut unammeqataanissamut aallartisalaarniarlusi. Tassa decembarip aallaqqaataani aallartissaagut. Taava uteqqissavara decembarimi unnueqqanit cirka unnueqqat tungaanut tassa 24 tiimi periarfissaqarpusi tassani eqquiniarnissassinnut. Eqquiniarnermi peqataaniaraanni aatsaannguaq nittartakkamut taanna linki ikkussara atorlugu peqataanissamut ikkussisinnaavusi. Mobilissinniit taama neriorsortinnikuuvunga aamma atorsinnaavoq taanna linki mobilissinniit eqqoriaasarniarussi. Naleqqat tapersersortai kisimi tassani peqataasinnaappat naamik juulleriartorpoq. Kikkut tamarmik atorsinnaasaannik ujartuinikuuvugut pinnatassanik. Kavaajat eqqaamasakka malillugit kisiartaapput Naleqqap ilisarnaataanik ilisarnaatitallit. Taamaammat qulakkeerniarsariniarnikuuarput kikkut tamarmik peqataasinnaanissaat ilissilu aamma kaammattuisinnaanissarsi tassani periarfissatut ilaatittussaavoq. Taanna immaqa aqaguaguluunniit ulloq siulleq takutissinnaavara qanoq ilissi annerusumik pinnannissassinnut periarfissaqarnersusi. Aatsaat takulerpara Kevin Delaney torrak. Pili naleravissuunga eqquisajaartinnga. Torrak. Aanalu nuannersuaq uanga ingerlatissanngilaq, inissinnikuuarput teknikkikkut allanik suliarineqarnissaa. Taamaammat uagut, taamaallaat ima uanga, taavalu marluk allat suliarinikuuagut apeqqutit akissutitaalu nalunngilagut. Taamaammat uagut taakku pingasuulluta peqataasinnaanngilagut. Kisianni qilanaarnalaartorujuuvoq soorunami tassunga qanoq inissilerutta. Taava neriorsuutiginikuusaat uani inissikkatsigu tassa eqquisoqartillugu toqqaannaq uagut tassa uagut maanngaanniit Nuummiit poortussanngilagut kisianni pisiniarfimmiit aftaleqarfigisatsinniit tassanngaanniit toqqaannaq nassiussussavaat pinnattunut. Neriuppunga taava kingullermisut nittartakkatigut ammartagaqaratta ajornanngitsigisumik ingerlarsussasoq. Neriungaatsiarpunga. Kisianni taassuma saniatigut pinnannissassinnut periarfissat amerlatsisarniarussigit. Taava linkinnguaq takkuttussaq tassani taanna deleqattaaraangakku tallimariaraangavit delernerit arlaatigulluunniit inissikkaangavit taamatut amerlanerusunik delertillugu periarfissat pinnannissamut aamma amerlanerussapput. Taamaasiornikuuvugut ilutigalugu ilaasa eqqarsarsimagamik, kingullermik tusallatsialaaratsigu, tigu, allanut takutippallaarusunnagu una nittartagaq, ima ammartagaq, nammineq pinnannissartik periarfissat annertuneruniassammata. Kisianni ukioq manna allaanerulaarpoq, tassa imaappoq, amerlanerit peqataappata illillu linkernut nalunngusarnut nassiukkukku taanna peqataappata taanna toorlugu. Taava illit pinnannissarnik periarfissat amerlatsisarsinnaavatit. Aamma taakkua taamatoqqissaaq pisinnaapput linki delerunikku taakku aamma periarfissat allat amerlatsisassapput. Kisianni ima ataasiaannarlugu taanna pissaaq imatut paasisaqartillugu uanga linki delerukku taava allap ammarlugu taanna inissippagu delereqqinnialerpata pallu uannut taakku sinneri deligai iluaqutaassanngillat. Taamaallaat uanga delersimasannut soorlu uanga inunnut tallimanut nassiussimagukku ammartagaq peqataatinniarlugit taava periarfissakka loddinik qanoq pinnassutissamik tallimanik taakkuninnga ilassapput. Taamaasilluta amerlanerulaat aamma juullimut nalunnginnatsigu ila akit qaffakkiartortut assigisaalli. Periarfissaqarpugut taamaasilluta amerlanerit Nittartakkatigut ammartakkamik pinnataqarsinnaallutik juulleriartornerata nalaani. Taava kingullermik eqqartugarput aamma tassaniippoq, uteqqissinnaavara aamma sooq una pingaaruteqarnersoq. Tassa pingaartua politikkikkut imatut suliniuteqarnitsinni qinersisartut, Naleraaguit, Siumuuguit, Inuit Ataqatigiiguit, aamma ilissi isummasi paaserusuttassallugit. Imaassinnaagami isummanik allanik tusagaqarluni aamma paasissutissanut taat takkutillugit suliniutigut nalimmassarsinnaassagigut. Taamaammat pingaartorujuupput ukua. Miiti torrallaalereerpoq. Deelereerpaa una linki. Eqqaamanngilara una unarpiaanersoq Miiti. Linki eqqaamasakka malillugu allaanerulaartoq. Tassani deelernissamut periarfissaavoq. Kisianni torrak. Miitimut una ikkussaa takoriasaaringa. Linki. Kisianni tassa taamatut suliniuteqartinnitsinni pingaaruteqarami aamma qinersisartut isumasiorniaraanni ullumikkut attartuisoqarsinnaannginnami, attavigineqarsinnaannginnamik, paasissutissat pigineqannginnamik. Aperivaa naggat.gl kingullermik atorpaat, kisianni uagut ajornartorsiutigatsigit taakku attartorniarutsigit akeqarpoq, allat aamma taamaasiussappata kikkut sullippaat, uagut sullippaatigut, tassani pisisartut kisimik isumaat tusarneqassappat. Taamaammat ujartorsimasarput tassaavoq ukua paasissutissat ilanngutilerussi allattugassat taakku aqqutigalugit isumasiorneqarsinnaanissarsi siunissami aamma. Kisianni aamma soorlu kingullermik ilaaqqikkusunngikkaanni afmelderneqarsinnaapput tamarmik taakkua. Soorunami tassa inatsisit malillugit tamarmik suliaapput. Qujanartumik. Michael Hansen, eqquitissinnaagussiga qajaqaanga. Tassa qularinngivippara apeqqutit akisinnaassagissi aamma uani unnuk malinnaasuususi. Taavalu aamma pingaartua taamatut ammartakkamik aallakaatitsinialerninni massakkut tunngavinnut tassaagami aamma juulleriartornerani imatut ukiut tamaasaasinnaanngikkaluarluni ukiut allortarlugit ilaatigut taamaasiortarneq aamma allanalaarami. Ila politikkertaqartussaavoq massakkut ammartagaq. Naleqqap politikkianik ilisimasaqaruit pinnannissannik eqqortumik akinissat taava aamma periarfissatit annerussapput. Kisianni piumasaqaataanngilaq Inatsisartunut oqallinnigut livertarnikka, Jensip livertarneri, Kiistap, Juunup livertarneri tamarmik malinnaaffigisimassallugit. Taamaammat oqaatigeqqissavara ikkussillattaajumaarpugut akissutinik eqqortunut tikkuussisinnaasut videoaqqanik, nalunngerinngikkaanni akissutissaa. Neriuppunga paasinartoq. Aa, nuanneq. Tassumaannaalluni ataatsimoortippaatigut. Torrak. Tassa ila unnummut politikkertaqarpianngitsumik taamatut nalunaaruteqalaarluni immaqa qanoq oqariartuuteqalaarluni neriuppunga ajorinngikkissi. Ammarusunnaraluaq una. Naa, suli. Uanga teknikeritut inissisimannginnama, misilikkusuleraluarinngaanniit ikkullunga takuniarlugu qanoq inissisimanersoq taakku ammartakkamut immersugassartai assigisaallu kisianni aamma makitaasinnaasoorinnagama ikkutinngitsuinnarniarpara misilileraluarinngaanniit. Kisianni decembarip aallaqqaataani ammartagaq aallartissaaq. Linki taanna ikkunnikuusoq aamma aatsaannaq Miitip delingaa. Usi una takutitara nalugakku sorlermiinnersoq Miitip ikkussaa. Tassa soorlu oqartunga YouTube-ikkut aallakaatitsivugut aammalu uanga Facebookinni aamma Jensip aamma Naleqqap taamaammat tassani arlaanni issinnaavoq kisianni kommentaritut siullertut aamma ikkunnikuuara linki taanna. Facebooki taanna nalunngilarput aqqutaangaatsiartoq kisianni aamma TikTok ilaasa atorusuttaramikku, Aamma taanna atuiffigilaarumaarparput. Sumi nassaarisinnaanerisi TikTokikkut assigisaallu, imaattorumaarpara, ikkukkumaarpara Facebookimi aamma. Taavalu minnerunngitsumik Facebookiinnaq massakkut atoraanni imaluunniit YouTubeinnaq qanoq peqataasoqarsinnaava, taanna delerneqaqattaarluni iluarnerpaajussaaq, taavalu Messengerikkut aamma nassiunneqarsinnaalluni taanna linki. Taamaasereerutta qularutiginngivippara aamma amerlasuut peqataatikkutsigit soorlu oqartunga. Linki kingusinnerusukkut decembarip aallaqqaataani aktiverertussaq taanna. Ammartagga ammarniariarpat deleraanni taava periarfissaq makitaanissamut aamma annertusarneqarnissaat, ilitsersuummi tassani ilaassagunarsivoq. Ilarpassui teknikkitai nutsersinnaasimanngilagut. Kisianni neriuppunga qallunaatuujugaluartoq, ajornartorsiutigivallaassanngikkussi. Tassa taanna ilaatigut teknikkitai nunatsinni piareerinngikkaangata, kingulliulaartarneq ajuusaarutigigaluarparput kisianni soorlu una juulli isumaa atorlugu taanna ajorpallaarunanngitsoq unnummut. Taamatut taassallugu. Neriuppunga qilanaartusi, uanga qilanaarpunga aamma. Unnummut naatsunnguamik taanna nittartagaq aamma massakkut illeq aallakaatinneqartoq tusaamagakku, qujaffigilaaginnarniarpassi malinnaasinnaagassi, taava una sapaatip akunnera aallakaatitseqqissaanga, aallakaatitseqattaalaassaanga, ammartakkamut tunngasoq, kisianni politikkitaanik ikkussinissarput naatsorsuutigisinnaavarsi, kisianni unnummut ammartagaq kisiat sammilaarniarlugu eqqarsaatigisimavara. Qujanaqaaq nuannerunartikkissi aamma qilanaartusi, qujanarsuaq taamatut malinnaalaarsinnaagassi. Una apeqqut Jensine Boasen, qallunaatut paasisinnaanngitsut eqqarsaatigalugit ilissi nammineq nutsersinnaannginnassiuk. Jo, ikiuiumaarpugut tassani taanna aamma taanna taappallakkukku. Uanga ikkussinnaaleruma qanoq isumaqarneri aamma Facebookikkut immiutilaarumaarpakka, takutikkumaarpakka, ilitsersuilaarlunga. Kisianni oqaasertaat ukua systemitaani taanna nutsersinnaannginnatsigu kisianni immaqa ilitsersuummik qularutiginngilara takutitsilaarutta videonnguamik naatsunnguamik paasiuminarsarlugu inississinnaassagунarsuugut. Neriuppunga taanna ajorissanngikkissi tassa, soorlu oqartunga uagut teknikkitaa suliarinikuunnginnatsigu politikeriugattami aamma tassa taanna inissisimaffigisartagaq. Kisianni qilanaarivara aamma uanga neriuppungalu aamma pinnalluarumaartusi. Soorunami peqataasut tamarmik pinnassinnaagunanngillat kisianni tassa taamaattuaannarpoq makitsilermi aamma ammartakkami. Taamatut naatsunnguamik qutsavilaalusi unnummut malinnaanissinut qujanaq aammalu tusaqqissaagut aqaguluunniit. Tusass.